Hæ, Benni. Snúðu hérna að myndanleins og sjáu hvað fallegur, herðu. Flottu sigur í okkur kvöld. Já, þetta var bara... Já, svona allan að það leið og leikinn. Við vorum kannski ekki... Svona leit ekki út fyrir að við vorum að fara að gera einhverja stórkostlega hluti hérna framan af, en svona hægt og bítandi fór þetta smella hjá okkur. Það eins og, það voru margir sem voru að gefa... Svo komum við tveggja stiga tölu. Voru, Tómas var náttúrulega kannski mjög góður en aðri leikmenn að stíga vel upp í kvöld og svara fyrir hann að KR-leik. Já, já, ég meina, við erum náttúrulega svo mikil ólíkita tól að, þú veist, maður veit ekki sjálfur hvað maður að fara að fá frá liðinu stundum, sko, þegar við getum verið alveg frábærir og svo getum við verið alveg hræðilega lélegir og þannig að okkur vantar hennar stöðuleika en svo sem eins og kannski mörgum liðum í deildinni. Úrslutakeppnin klár, Tindastóll, staðarindin, hvernig lístu það? Bara ekkert verra eða betra heldur en nokkuð annað, sko. Ég vona bara að veðrið fara að vera betra upp á ferðalögin. Þannig að annars bara gaman að spila á stólana og bara eins og hvað annað. Þetta skiptir engu máli, þetta bara snýst okkur sjálfa hvernig við ætlum að vera í þessum leikjum. Og þetta náttúrulega eru stólarnir búin að vera flottir í vötum með frábært lið og verða náttúrulega líklegri í þessu öllu saman. En við ætlum að mæta bara og höfum enga tapa og láta vaða á þetta. En það eins og þú segir, það þarf, þið þurfið stöðuleikan. Já, okkur vantar stöðuleika og þetta er svona full mikla sveiflu, sko. Menni eins og um daginn þá vinnum við stjörnunni með 30 eitthvað og fyrir svo í KR heimil og töpum við 40 eitthvað, sko. Þetta eru sveiflu sem bara hlaupa nánast og þriggjast eða tölu, sko. Það hefur enginn heyrt af svoleiðið, sko. Þannig að við verðum svona aðeins að fara svona vera aðeins þéttari en þetta svona og jafnari. Takk fyrir og gangi.